Ecche 18 tarik September mas 2020 ingreji rubibacche dinot mor hoj peye ire manegosan jolong jolong po jiguni ecche dibucche madan Buddho dhormo sigibatte tara dhormo class-ot ecchon. Te ami juni bekkune gom discipline sigi, gom juni oide oi, mane hi hoi, amare bekkune hoj pebak, ho? Te ami mane hi hoi, gom discipline sigi parile amar bojong obbessani juni no thaide oi, amar mane jinghani ani sugi obo, ho? Te ami mane hi hoi, gome garenei mane lega pora parinei, discipline onei, mane hi hoi, thei paribong, mane ortat bekkune gom niyom mani soli thei parile ami sugi gurinei thei paribong. Lega pora siginei dole garenei dangor dangor officer oi paribonggoi, leader oi paribonggoi, bobissotedi doctor oi paribegoi, engineer oi paribegoi, oni? Te senotte amar lagette olode bego agolotte discipline ona, oni? E se osibil honde, se osibil jinissan ami manje amare osibil, e gurobo edokke bojong, se hodagan hobar sujug no pedak amare de. Ami mane hi noi, mane gom odong. Tomare je lagot pedo sat tomare gom hodak, gom discipline sikke hodak. Osibil sobdobo amare no hodak hono jone, oni? Bekkune tomare bagini gottak. Ba, Ulusuri, mane hi nang hoi, iya, Ulusuri Upper Primary School-o satro satrigune bile, mane sangadik gom, mane hedokke guri Buddho bondona gore, hedokke guri bile Triratna bondona gore, hedokke guri bile mane hi nang hoi, bhikkhu bondona gore, hedokke guri mane hi nang hoi, iye, Buddho batti utsorgo gore, ecche hedokke guri phul utsorgo gore, hedokke guri pani utsorgo gore, ecche hedokke guri mane hi nang hoi, iye, aro siyong utsorgo gore, sini tumi mane oi, se niyomani sigibade mane mondirot tomare. Mo nangan Monjoy Hona. Hon class-ot lega sigoj? Class 2-t. Te iyot hi goroli? Buddho bondona gorotte? De guri sa, suru gor. Songho bondona bo janoj? Okāsa okāsa vandāmi bhante saṅgho, tiratanaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ me bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tiratanaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tiratanaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Te ponchogun soron guri janibi. Buddho guno ananto, Dhammo guno ananto, Sangho guno ananto, Mata Pita guno ananto, Acharya guno ananto. Ponchogunaṃ. Ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi Buddho guno ananto, Dhammo guno ananto, Sangho guno ananto, Mata Pita guno ananto, Acharya guno ananto, Ponchogunaṃ, Ponchasilaṃ ahaṃ. Ponchogunaṃ ahaṃ vandāmi. Ponchogunaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi. Buddho gun. Acharya. Ponchogunaṃ. Iyen olode mane hi nang hoi Ulusuri adamor hiyongan. Durbaggobosoto hono dhormoguru thagur nei, bhante nei, senotte mui tarar mastor ijebe jeddur janong mor sigon gyanottun tarare Buddho dhormo sikker je gyanan mane hi hoi, samanyo gyanan age ba samanyo je mui jeddur janong siyen tarare mui mane lega sigena, bidde bak dena, siyenor loge loge dhormo gyananore mui mane tara idu pudei tuli dibatte mor aoje daroje mor ei hojpeye ire mane gosan, sona mane gosan, mane hojpeye satro satri gunore mui ecche sigei di dai, tarare baredi hanokkon ei video bo lolung. Tara bekkune jene mane sugi sandiye ei paron, tara jene dole dale mane hi nang hoi lega pora siginei mane jinghanit Changma jador mane dangor dangor mane gyani guni bekti, ortat mane hi minister, leader, doctor, engineer ba je jen mane tarar jibonot uddesho siyen oi paronne para Bhogoban Buddhottun mui tarare prarthona guri dong. Ebong jara jara ei video bo seba tumiyo bekkune kamona guri do. Ei satro satrigun ekdin dangor digol onei tara jeno ama dejor, ama jador sunam guri paron, mane gom ham guri paron, baledo ham guri paron. Dhormogan dole dale gurinei unnoti oi, develop oi. Mor hojpeye posabagunore, satro satrigunore tarare ektal mui mane ashirbad gorom, tarare mui mongol kamona guri dong, tarare mui mane hi hoi hojpana dong. Iyen honei mor ei hakkonye sigon video gan iyot thum guri dilung. Bless you all, children. Thank you, sir.